Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh, dibakalah kumayan putih asuk mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinang kiramai berminta dinang kabuliah, dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu sibuyong Ramli. Sananglah hati ibu bapa badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhlah hampe utang bapu, manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua bersunik rasu, ketiga menyerahkan sekolah jemaah gaji. Nan kampe sedang berbaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku jambak kemanakan kari sempono silinda nama pasangan. Apun batonya lai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gadang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun kalaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nan daripada itu tentang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nembai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaka orang Melayu sepakai kami menurunkan seizin niniak dengan mamak. Batolai kini. Alah na menjadi pintak je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Dan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Baik yang doa kenan satu andaknya gala nan talimpah menjadi tuah nama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampung. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang ju pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nan galok menjadi tarang. Kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ayo manyo setangindo tarikan. Adapun kemudian daripada itu pada waktu iko kini karena pihak dek kami di rumahku lah sadok niniak je mamak selalu ibu je bapo langkuk segala orang sumandu. Nan bakari, nan babaik, nan baipa dengan bisan dan babako banak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapih kenaikan mentari alam. Kami lapih beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ko angku kok bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampawan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai dilegarundiang jobayo dapatlah kato sebulik nak melapih mentari alam. InsyaAllah sabantar lagi beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah bararak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nami kita beliah. Batul lagi ni pihak dek kami silang na bapangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok. Baki hangku kami bermohon ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan.
Kanda andaknya boleh angku kau pinta papalakukan. Angku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mahaminkan. Askian pinta pada angku. Bataga agala Bapa aku nalali baumana Utade mama abapitua Kama anak nada penasehat Angin lalu tolong bisi agan anak bisi akan Bisi agan bana katalingoyo Lalu ditunjuk diajari cara orang jadi sumando ada pakai sara jalani nak samparon rumah tangga angin malam tolong sampaikan bana ke rumahnya. Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai hujan taduh kabuik pun tarang masuknya kapal dilayakan. Kini buyung dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan. Kesumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang bijobaya. Elok-elok di rumah orang yuang pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layu ala sampai ke pucuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka betaruak juo di rusuaknya. Indaklah mudah jadi sumando yuang. Lah banyak kami nang kabua contoh nan sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo bak bindalu taseso lima oleh parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan dipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manolah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek ju. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batingga bangan di sinan talua manateh satu nampak saik nan baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampuang. Jauhkan parangai langoi jauh iwang tacacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya baparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juo. Usah ditiru nambak kian yuang randah pana martabat awak. Nan gampe sumando ninek mama. Adapun sumando ninek mama kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukuak sentiang membilai lamah menamua paliaro nambah pucuak sayangi nambah nyango.
Sungguh-sungguh bertanam mudo, lambuk-lambuk tanaman tuo, suku malateh manaruku, nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah, capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan. Jadilah sabana orang sumando minantu tauladan tu namanya. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kata sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalang jadikan tungkek keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari Mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Namudo mata adimanyo kini Oya mata ma ajatu abadara ilalai Bila pedoan emma oya nanasapata Bila pedoan emma oya nanasapata Adima ayo